Northern Liangmai Chaga Ngee 2024, jengtung 30bo Chaga Hiu Kadih Part 1 namga wijiu tadkiu khai mide. Haibo chamrang haise Liangmai Naga Council, Northern Zone, Manipur khatdi Kuilong Area Chairman Council niu ponkhaibo-e. Chagiang pi thiukhaibo Munhu Awangbow Newmai, Honourable Minister, Water Resources and Relief and Disaster Management, Government of Manipur. Chakhuang giang Lakpui Ramningle Pamei, ex-member TADC. Dengkhaipao Munhu R Paomangbo, social worker. Chariu taobo khatdi paope len len bambo haibo video ga ngao bambo haise Kuilong 1 maidungniu kamkhai bambo-e, mathiu phuicham khe. Sithui